väga pikalt olla süüa ja nalgele teel, siis kui ta natuke kõvemini ka võtab. Kus soona? Ai, nüüd tuli ikka veri välja. Ja nüüd on just jah välja tund. Siis ta vaatab, et džungel. See on esimene madu, mida ma käes võin. Tšau! Noh, mine mul ka niimoodi käevõruks. Nüüd siis aru nagu, mis ta teha tahab. Kas ta tahab ennast siia käe ümber kerrata või? Tahaks kaevata. Palun. Ah, niimoodi lihtsalt.